Bista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di kultura, di historia, anto e ta un programa di naturalesa tambe. Ku tur mainta, òf tur djasabra mainta nos ta den studio pa presenta oyente e programa. Nos hendenan den Zuid ei mora bon dia, nos sa ku bo sa lanta ta warda Beku i rònt Boneiru. Ademas esnan ku ta pafó di nos frontera ku nos sa ku Beku ta nan programa favorito. Un ora bon dia pa boso, anto pa nos piskadónan riba laman. Nan sa ku mi no ta lubidá nan pasobra ki ora ku mi topa nan, nan ta bisa ku riba laman nan ta skucha beku. Anto nos ta sumamente kontentu i tur siman djasaba mi ta pidi Dios pa boso yena boso boto yen di piská bin tera kuné. Awe nos ta aki den na manera tur djasaba huntu ku Chon, mi kolega Chon Teodoro. Mor bon dia Chon. Bon dia Buis, bon dia Boris, bon dia nos invitada. Y mi ta kere awe trawe djasaba lo bira un djasaba hopi interesante. Manera mi lanta mi ta abri cortina wak, awor mi ta wak shela sperando awaceru pero nada, nos ta haña hopi awaceru of hopi yobida di stof. Pero ya, nos tin un lucha ku nan pasobra eseinan ta parti di naturalesa. Di mi parti tambe Antriol kompleto, bon dia, kaminda kurason di Boneiru ta bati. Anto mi ta kere esnan nos a bula frontera tambe, esnan afó tambe leu for di Boneiru ta skucha nos. De bes en kuando ku nan tin algu interesante nan ta bèl bisa nos, nos ta masha kontento ku esei. Di mi parti nos ta bai awe den un kon bisa un programa tambe hopi interesante. Mi ta kere nos oyentenan, televidentenan ta bel ora nan tin mester duna nos un ke otro hint. I nos amigu Boris ta sinta na nos konopinan ei. Pasobra sin Boris nos no por hasi nada, Ambuis? Si, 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 no, Boris mester ta ei si no. Nos nos ta primi tur boton por ta nos ta bai den aire tog. Nos no sa de kos, no? Si, chon. Nos tin un invitado na nos mainta, anto nos ta bai kombersá ku e invitado, pero nos ke laga e invitado mes introdusí su mes. Bon dia, bon biní, invitado. Bon dia, bon biní. Mi kier a yama un bon biní. Bon dia tambe na tur e oyentenan ku ta skucha nos. Spesialmente pa mi mayornan, mi mama i plus mi tata ku ta, mi ta spera ku mi tata tambe ta skuchando awor aki na Hulanda. Mi mama ta ei sigur pasobra promé ku mi a sali la buta mi buta e radio kla kaba pi. Ken nan ta? Sí. Mi tata ta Anton Vis, Tontje Vis, konosí na Boneiru. Anto mi mama ta Rosemarie Vis, Roosje Vis. Niun di dos no ta hende deskonosí na Boneiru. Laat nos bisa, nos aki konosé nan bon, Roosje nos konosé komo mucha ku a lanta den tera kòrá meskos ku nos aki. Anto Tontje nos konosé bon tambe pasobra E Tontje ta aki per di ATC tempu ku nos a reviva ATC aki i Tontje nos konosé tambe komo un di e divemasternan ku pa hopi aña. Dus ta hendenan konosí. Awo tabata yu Tontje ku yu Roosje pero ta ta kon e nòmber ta? Mi nòmber ta Erviena Vis. Anto ya, mi ta akinan pasobra bo a pidi mi bini awe den programa. Si, nos a invitá bo den e programa awe mainta Erviana pasobra Nos tambe konosé bo komo ora bo ta mucha. Despues nos a pèrdí ofe bista pa un tempu. Despues nos ta mira bo na Boneiru, nos ta mira bo den hopi aktividat, spesialmente aktividat di mucha. Ato tur bia nos ta organisá un aktividat, mi ta mira bo bezig ku hende grandi. Anto mi di no, ta bale pena pa nos tin bo den programa pa nos wak. Laat nos kuminsá na e Arviana mucha. Ku bo lanta na tera kòrá, no? Sí, Erviana mucha ku a lanta na Tera Kòrá mi ta kere un mucha ku hopi spit. Esunnan ku konosé mi na Tera Kòrá ya mi no ta ta sinta nunka ketu i ya esei tambe a wòrdu ya guiá dor di mi tata ku mi mama tambe pasobra nan tambe ta tin hopi spit dus mi a lanta mira nan tambe move den diferente Direkshonnan di kultura, deporte, hasi obra ku man, bai laman, bai mondi, dus mi ta kere mi a, ya, nan a traspasá esei pa mi tambe. Anto tiki tiki mi ta purba tur dia bèk di nobo ku nòmber di Dios pa sigui duna e parti di mi i yuda Boneiru paso ya Boneiru i e futuronan di despues ku tambe mester ta ei pa yuda nos bek atrobe. Hopi bon, sigur sigur. Anto e parti di movishon Kaminda ku a balanta ta nèt dilanti kas di bo mayornan ta tin e sentro di bario, ora ku sentro di bario nase na Boneiru ta den e kas einan. Dus hopi mucha di Tera Kòrá dje tempu aya ai den nan tambe nan a kuminsá ku nan aktividatnan di obra di man i hende grandinan. Dus promé ku Gobierno a traha e cuater centro di barionan grandi, pero na Tera Cora ya cuater cinco aña hendenan di Tera Cora ta bezig den centro di bario ta traha den un cas di famia. Awo ora dus mucha na Tera Cora bon keda mucha pero bon pasa tur bo infancia cu bo hubentud na Boneiru, na Tera Corai. No, esey ta berdad. Te cu mi diesun aña m'a keda Boneiru. Despues di esey lastimamente mi mama bira malu, anto ya nos aña nos obliga di bay Hulanda. Anto mi a bay Hulanda cu diesun aña y mi a keda Hulanda cu. Nos a keda, ami a keda anto diesocho aña i despues m'a disidí di bin bèk Boneiru. Paso ya, nunka Hulanda no ta ta un opshon na promé lugá, pero ya, m'a bai i pa un motibu di malesa dor di mi mama, pero semper mi mama a a bisa nos no wak e parti negativo so. Pero wak e parti positivo tambe i trata di, ya, tòg hasi algu bon di dje. I mi a studia yanan na Hulanda. Mi a bai skol, mi a kaba mi skol ku ta parti di deporte, sport en beweging. I mi a traha tambe, ya, basta un par di aña promé ku mi a bin bèk Boneiru. Anto tiki tiki mi ta ta yena mi mi rugzak, manera nan ta bisa na hulandes, pa ora mi bin bek tòg mi mi tas ta yena ku eksperensia, mas kennis, pa ora mi bin bek ku mi por tòg transpasá esaki tambe akinan na Boneiru pa grandi, chikitu, tur ku. Ke e yudansa. Ke men na Hulanda bo a studia den asuntu di deporte? Si. I bo a traha tambe? Si, si, si. Dus e asuntu di trahamentu ku mucha ku deporte esei fe Hulanda bo a hasié? Si, esei ta sigur. Eigenlijk promé ku mi a kaba skol ya mi ta ta traha kaba den E rango di deporte, dus mi a traha na zwembad, mi a traha na sport en recreatie, plus un un bureau di integratie, dus hendenan ku kai ku problema ku justitie, nan ta bin serka nos, anto nos ta hasi un programa ku nan pa tiki tiki na guia nan pa bin bek den e komunidat, anto yuda nan den e direkshon ku nan ke sigui den dje. Pero deporte ta ta e kos e liña kòrá den bo bida. No, esei ta sigur. Fo'i chikitu m'a lanta ku deporte, anto te ainda mi ta ku deporte, ya no riba un base diario mas ami mes no ta train mas manera antes, pero mi ta hasi moveshon si pa tòg tene bo kurpa un tiki bei, no. M'a kuminsá, mi ta kòrda mi promé pashon ku ku deporte tabata futbòl. Ya e tempo ya na Boneiru mi ta kere rond mundu mes ku bo hunga futbòl bo ta wòrdu tòg un tiki di label ey e muchi ta un tiki ròf. Akinan ta tin e tempo ey e nòmber Machoro. Mi no ta ta wòri mi ta ta gusta mi mi futbòl dus bo ta ta ya mi semper dilanti kas e temporada no ta tin hopi outo dus nos ta ta sera Golnan ku pieda, hunga pia bou, kap kabei dede, sigui skòp. Nos a tin, ya, nos a tin ègt un infansia hopi, hopi bon ami ta mir'é. Nos no ta tin telefon, kosnan asina ei, pero nos ta tin tur dia algu di hasi. Nos mes a ta sea kreativo i buska i plania algu Pa keda positivo y bay dilanti no. Mi ta corda temporada di FIFA ora ta tin un campeonato na mundial ya bo mester ta tuende ke scop bala tuende ke ta Messi e tempo ainda ta tin Messi ainda Ronaldo esun di Argentina mi ta corda su nomber for mi cabeza Maradona dus tur hende ta kier ta un hende ta pesey awor aki mi ta echt Asina orguyoso di Kòrsou. Ya, mi mes a nase na Kòrsou si, pero mi ta mi ta konsiderá mi mes komo mas boneriano ku yu di Kòrsou. Pero ya, e parti tambe ta den mi sangernan, so mi mama tambe ta yu di Kòrsou, anto ta algu leuk pa mira kon ora bo ta duna lès tambe antes e muchanan ta ta kis team Brazil, Argentina. Numa ròp. Anto awor aki ora bo bisa nan, bon, kua tim bo ta? Nan meta sali bisa bo, eh, no, ami ta Kòrsou. Dus, kisas nos no ta para ketu, pero ta algu grandi, positivo, ku tiki tiki nos ta hinkando den nos hubentut, ku e soño t'ei. Anto e tin ku sigui pa e bira mihó. Sí. Awo Chon, bo tin pregunta? Sigur. Mi mira bo ta scucha cu atencion, eh? Si, pasobra mi ta mi ta mira e e wak e nomber otro Irviana ta papia asina convincente di su mes, no? Cuanto tempo pasa bo bo bin bek Boneiru? Actualmente mi a bin 2012, dus ta dieskuater aña pasá ku mi tei bek na Boneiru. Anto ya foi dia ku mi a yega mi ta kere m'a keda move tur dia bek di nobo purba de todo un poko, anto tiki tiki sigui padilanti. Ta ta dificil pa bo a keda acepta pa e grupo cu bo ta busca pa pa drecha ey? Ya, mi. Bo usa un palabra poco duro, drecha, pero pa bo yuda. Mi no ta kere pa esun cu bo ke yuda so. E ta dificil pa bin bek soiso den e comunidad di Boneiru bek. Dicon? Ounke kuantu hende ku bai bin, esunnan ku semper a keda kinan, nan ta keda ku nan manera. Dus promé kos ku bo yega tende, mi ta kòrda mi promé dia ku mi a yega trabou, nan ta bisa bo wèlkòm, pero den e mesun wèlkòm ei nan ta bisa bo un kos, kòrda bi, kòrda bon, bo a bini Pero esei no ke men nada. Nos tin mil añ ta hasi asina aki i nos ta keda hasi asina aki. Dus nan ta kontentu ku bo t'ei, pero den e kontentei mes bo ta mira un tiki duda den kada un hende su kara ora ku. Bo kier sa ku bo sa su kos. Si, bo ta tende esei tambe. Bo kier sa pasobra bo a studia na Hulanda òf bo biba na Hulanda, bo sa mas mion. No, un ta kier sa, mi kier sa. Mi a mira i mi a pasa den e situacionnan cu kisas cierto conan nos por haci otro. Esey no ke men cu e style di Hulanda ta mas miyon, pero tin cosnan cu nos por adapta, anto Hinka nan den nos programanan. Anto mi ta kere hopi bia e e e parti malu ku nos ta hasi, nos ta kue un programa di Hulanda òf di rònt mundu mes bini anto kopi'é si el e mesun kos akinan. No, bo tin ku wak e e e rode lijndraad anto adaptá sierto kosnan na e kultura di kaminda bo ta neori anto pa bo. hasiele implement'é na e kaminda ku bo ta. Loke mi ta tende aki ta e korekto tambe, pasobra hopi bia bo bin ku e sistema, bo bo por kambia di un dia pa otro. No. Bo ta haña bo ku resistensia, pero ku kòmbersamentu den grupo papia ku esei ta kosnan mi ta kere lo bo hasi, pasobra sin hasi esei bo ta keda haña bo Muraya ke tu bai rond di bo? No, te ainda bo ta haña bo ku muraya paso akinan na Boneiru nan ta apseptá bo pero nan no ta lubidá nunka. Dus mi ta kere esei ta algu ku abo mes komo persona no mester bai laga e kansa abo mes, gewoon ya biba kuné anto purba di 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 aliviá bo mes, no bai wòri muchu kiko otro ta pensa i kon e pueblo di djakinan tòg mi ta haña tin sierto ku nan a keda pegá den tempu, tin sierto pensamentunan, sierto manera maneranan ku ya maske kiko ku bo hasi nan ta bisa bo tambe asina aki nos ta, asina aki nos ta keda maske ke ta malu no. Anto no ta tur kos ta malu ni bon, pero tin kos por mion si. Anto ya, manera manera bisa hoy ami a ta tin un temporada ku m'a dal mi mes den muraya ku mi ta ta plat plat plat. Anto einan bo ta bin realisa ok bo por duna pero bo no por duna mas ku bo tin pasobra bo no tin pa bo mes. Ta duru pero. Nada no ta pasa por nada semper mi a ya lanta tende Dios no ta duna bo un carga cu bo no por anto tin batayanan cu bo tin cu pasa den pa bo pa bo experencia y ta fuerte pa kisas den futuro abo ta e persona cu por papia den experencia pasobra bo a pasa den anto e ora hendenan ta bay acepta bo mas facil. Sí. E komunidat chikitu ta ta ferfelu tin bia pa pa bo akoplá manera bo ke pasobra manera bo ta bisa tur kos a keda pará un kaminda anto e e hende ta den su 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 zona konfortabel anto pa bo bai sak'é pa hasi esfuerso. Bo ta bisa ku bo ta un hende ku Hopi movibel tempo ku ta chikí. Bo ta pone mi kòrda mi mes den mi ta chikí. Pa simpel ku kosnan ta tai tempo ei tòg mi ta move pisá. Komo mucha. Pero semper nos ta tin guia. Nos ta tin guia kaminda ku bo move sali fe fe di e liñanan ku bo ta den. Bo ta keda trese bek den liña. Sí. Pero awendia mi sa kon e e kon e asuntu a krea a krea un sistema bai for di e liña, keda bai for e liña bai. Anto ta te ora ku e kos bira un kos hopi serio en nan ta buska un un yudansa. Bo ta mira e posibilidat pa trese un mucha bek awor aki tambe tene den karil, manera nos a bisa, tene den den e liñanan ku ta kondusí na tòg na bon desaroyo? Ami no ta kere nunka ku e liña a bai pèrdí. E liña semper ta ei, semper ta ei. Atrobe ta e skolnan ku kada hendenan ta disidí pa skohe. Sí, e temporada nei ta tin mas guia, paso e bida ta ta otro. E bida ta ta otro awor aki tur kos a bira karu, dus tin mayornan ku tin ku traha por ta dos te tres trabou pa tòg nan por duna e famia e kuminda tur dia bèk na mesa. Temporada ya di antes por ta ta e tata so ta ta tra. E mayor mama ta ta na cas, e ta ta planta, e ta ta cushina, e ta ta mata un cabritu. Esai no ta ei mas. Tur dos ta tra, dus bo bo yu ta wordo guia na scol, na crèche, riba caya, un marop. Dus mi mi no ta kere cu e e liña no t'ei, e liña t'ei, Pero e situacion a cambia. Anto na cas hopi bia, ya, ora bo yega cas ke mayor ta cansa, seis or, shete or, ta drumi bo ta bay drumi. Baña yu. Kome, drumi. Dus e kontakto entre mayor ku yu ami ta haña no t'ei 100% mas manera ántes. Anto einan e problema ta kuminsá. Pasobra si na kas bo no tuma tempu pa bo guia bo yu pa ora ke sali pafó ke bai e krèshi e sa ku hey esaki ta mi liña, esaki ta mi balor, esaki sí, esaki no. Anto e ora ei e ta bai kere esunnan ku ta gui'é tur dia 24 shete. Dus e ora ei bo no por rabia si na skol òf na krèsh el a siña e tin ku laga e e bòter habrí un bor un voorbeeld. Ora ke yega kas te esei e ta hasi pasobra te esei a wòrdu siña. Paso na cas mes bo no a siña ke tin cu ser e boter. Ta tin ta tin un momento dado un hende ta nos den conversacion den un caminda anto e ta bisa mi pero pero chong e tempo e e mayornan ta tin cu hende dies pa 12 yu ta con e cosa anto sin cen laga nos bisa sin cen entre comillas no e cen ta asina poco. Ku e tata ta ranka kibra sigur, e mama ta keda kas hasi hopi trabou di hende hòmber pa yuda e yunan. I tòg tin yu, ku eksepshon algun por a desviá, pero gran parti a lanta ku un sentido di buska trabou, wak e kos aki na serio, disiplina, ku tur eseinan. Awor ki nos tin mil i un informashon rònt di nos. Tin informashon no ku tin bo tin di chèns di wak ta kon e kos ta sintá den ora di informashon bo ta haña rònt mundu. Anto e e kas tin un òf dos yu. Anto e un òf dos yu tòg ta desviá. Atrobe, paso un òf dos yu so ta na kas 24 shete. Dus no tin e guia. Antes nos ta tin 12 yu of 20 yu mes, pero e mama ta ta tei. E paske ke tata ta bay traha, pero e mama ta ta tei pa ora bo bula, e ta bisa bo, hey, no hasi koi, hey, no hasi esaki, pero awor ki no tin. Un hende ta bisa mi ku e e situashon di antes, e hende konsientemente a laga e kai. Pasobra mi sa, ami no, ami mi ta bai kunuku mas. Ke mi ta hasi kunuku? Ata mi ku auto ku kiko ki moderno kinan mi ta hasi kunuku. Kore den ku chapi ku kos, mi ta hasi kunuku. Mi ta traha kunuku mas. Bin bin kas, bin bin siudat. Laga mi bisa hala bin playa. Ke men di kaminda kosnan ta fásil, segun nan, no. Benta chapi un kantu, kunuku ta wòrdu. Ya, laga pa su kuenta. Anto e kunuki tabata esun ku ta trese kos di hasi plus kos di ku por mantené bo mes na bida, kuminda, kiko ta. Nos a benta tur e kosnan kantu. Si, nos tin hende? Bon dia oyente, bo ta den aire. Bon dia, felis weekend na invitadonan i pueblo Boneiru. Kuchando e programa no. Locual cu juffrouw ta bisa cu awor cu nos ta perde normanan y balor cu nos ta tin. Antes e educacion na otro for di cas y ora cu bay scol tambe ta tin un informacion, un educacion hopi mas estricto cu awor aki. Awor e con a bira mucho facil, con a bira mucho los y un hende no ta no ta kier. Pa otro mas, cada hende a haci cos pa nan mes. Si bo mira violencianan cu tin awendia bou di hobennan, anto bo ta cuminsa puntra bo mes na cas, con e educacion ta na cas? Pasobra cu bo educacion principal di sali fe cas pa bo bay scol, na scol bo ta haña otro, bo ta haña otro un tipo di educacion. Anto mi ta kere cos na e tur bay perdi den tempo modernonan aki, anto tin hopi mayor hoy en dia ku a biba den eksterior, nan a bai Hulanda òf nan a bai unda, nan a bini i nan a kambia, nan a adaptá nan mes sistema kaminda ku nan a biba, nan a krea un famia awor aki, anto nan ta eduká e yunan di e forma ei. I manera Chong ta bisa, Wak, e tempu dje awor aki no ta e tempu di ántes mas tampoko, esei no mester komprondé, pasobra e tempu di ántes Bo tabata haña ku e hendenan sa bai kunuku. Kunuku tabata un di medionan di fuente di entrada pa hopi hende na Boneiru. Pero awor ke ya no ta e kaso mas. I e kos a bira asina karu pa bo por invertí den un kunuku pa bo por kria bestia, hasi agrikultura ku tur e kosnan pasobra no tin awa. Antes tempu nan ta tin yobida, awor aki no tin yobida. Anto kosnan a bira asina karu pa bo por produsí, pa bo por kria un bestia, pa bo por hasi agrikultura ku bo no tin e medionan e no ta bai, e no ta bai. Anto e kosnan ta hasi nos sistema di biba, nos situashon di biba hopi mas difísil aki na Boneiru. Pasobra no ta biba di importashon, i importashon ta birando karu, anto suèldonan ku tin no ta alkansá pa bo por mantené bo mes, mantené famia, bo ta buska otro tipo kos di hasi pa bo por sobreviví. Bon, danki. Mi ta kere Fenchi tin gran rason den e parti nei. Ya, e ta duele pa bisa ku tin hopi hende laga e bai. Ke bo keda mantene manera Irviana ta bisa e liña t'ei, pero ta ki ta pasa anto ke bo ta laga e liña bai? Ta bula pafó e liña laga e liña bai. Ami ta kere no ku nan no ke lag'é bai, pasobra bo mira ora ki hopi hende ta bayendo bèk Kunuku, bayendo bek planta kos na kas, bayendo bek den e sistema di antes. Anto e ora dikon nan ta bayendo bek? Pasobra nan ta mirando ku e ta hasi falta. E parti dikon el a bai paso rònt mundu nos ta kijk af for di otro. Nos tur ta mira Merka, Hulanda, e paisnan grandi. Dus Kiko tur e paisnan grandi tin? Siudat grandi, mall, kiko tal. Dus nos tambe ta bai apdatá nos mes, nos ke bai kria un bida ku no ta pa nos, pero ta esei ta e kos ku bo ta mira bintikuater shete ora bo sende un telebishon. Ki bo ta mira den e pilikulanan? Ta esei bo ta mira. Dus e ora bo brain ta bai programá, ok, mi tambe ke tin e material ei. Si mi mira bintikuater shete siudatnan grandi, kasnan nèchi, outonan nèchi, mi tambe ke ta mesun kos, tòg? Antes, ora bo sende un telebishon, ki bo ta mira? Programanan di kunuku. Awoki, kuantu programa di kunuku tin ta pasa? Yun. Dus e muchanan ta mirando esei. Ora nan tin e telefon i tiktok, ta ta e konan ku nan ta mira nan tambe ke ta. Pero hopi hopi bia hendenan, bon ya, tin bia mi ta sinta pensa, komersiantenan grandi ku ta manda mundu ta krea sierto sierto sistema ku bo ta bira dependiente di nan, di e sistema. Te antes di esei mi ta mira ta kore ta drenta konstantemente no. Bo tin un telefòn. Antes bo ta tin telefòn si djis pa bo yama, risibi yamada etcetera. Awor ki telefòn ta duna bo ta un computer e ta ku ta duna bo tur sort di informashon. Asta e e e esun ku a inventá esaki e tin ku sigui biba, bira mas milio mas mas riku ainda ke Dubai, ta pone e e telefòn ei e computer ku bo tin den man ei, Hasi bo dependiente di dje. Pasobra ora ke ora bo ta buska sierto kosnan e ta duna bo sierto kosnan ku tempu tiki tiki e ta mustra bo bo bai hasi esaki mas tantu. Enton ora bo hasi esei bo ta bira mas dependiente di dje atrobe ke men di ke tu bai e kos ta bira ta drenta. Pero atrobe esei ta un eskoho ku Abo ta kis. Pero nan ta hasi bo e dependiente di dje. Niun hende por hasi bo nada si abo no skohe. Dikon? Tin hende ku no ta drai ke telefon ei. Ata nan ta drai. Si, ta esei mi ta bisa no. I si mi mira tempu nos ta chikitu, laga nos bisa añanan sinkuenta i piku, ku nos ta ku nos mama so na kas. Anto na kunuku. Leu den mondi trae seru nei sin telefon. Si ni un baiskel of un buriku bo por bisa un kos pasa bo ku bo por bo por kana yega siudat. I tòg hende a biba hopi aña di e forma ei. Anto awor aki bo no por sin e telefòn. Paso atrobe bo ta programá bo mes asina. Kon kon bo ta mira e situashon ei ora ei? Ke manera bo tin ku sigui bai kuné? No. Bo tin ku buska un manera pa. Abo mester tin tur kos den balans. Bida ta un balans. Si bo no tin den balans nada, nada ku ta dimas no ta bon. Si bo kome suku dimas un ta bon. Si bo kome bebe awa dimas tampoko un ta bon. Awa tambe bo bebe hopi por mata bo. Dus tur kos mester keda den balans. Atrobe. E ta un eskoho men kos ku ora un mucha lanta no, awor aki for di baby e mayornan ta pusha telefon den nan man. Atrobe abo ta skohe pa guia bo yu via den telefon. Esei ta bo eskoho. Tin oyente. Nos tin oyente. Bon dia. Bo ta den aire. Bon dia, feliz diasabra. Igual. E locual cu, si, bon dia, bo bo sa invitado tambe, ken yama e otro? Elian. El, el, si, si, anyway. Elian. Si, e, e, e locual cu Chon ta bisa ei, cu antes a enda na ta te den kunduku pariba ena un ta tin telefon, pero e tempo aya ta tin, un ta tin zonido pa stroba locual nan ke, ta tin cachu. Ora cu nan supli cachu ei ta, kemente ta un, un, un cos a pasa. Unda tin sonido di auto awo ki tin hopi auto bo ta stroba e ora ku nan supli kachi pa nan por tende ku tin algu a pasa den den kunuku pariba nan. Ta asina e bida tabata ta antes nei. Lokual ku nan tin telefòn pa pa manda e responde ta tin un otro un sistema pa manda e responde. Si. Ok. Danki. E ta e ta e ta nos a biba na otro tempu. Awo laga nos bai bek Arviana na Hulanda. Bo trahando bo a traha ku mucha manera bo mes a bisa fe Hulanda bo a kuminsá traha ku mucha. Anto ki sorto di deporte bo a hasi ku mucha na Hulanda ora? Ya, e promé e promé promé deporte ya sport en spel sowieso despues mi a duna hopi aña zwemles. Zwem. Si, dus mi ta ta zwem Onderwijzer na Hulanda den e regio di Rotterdam, Rotterdam ku Hoogvliet, Pernisse. Dus ya, esei ta e e promé stap ku mi a hasi despues ku mi a kabi hal mi diploma. Mi a bai verdiep mi mes hopi den natacion. Anto despues mi a hasi e parti di integratie, guia e hendenan bek den, ya, ku sport pa bin bek den komunidat. Anto despues di esei mi a traha tambe na un Un islamitische school como combinatiefunctionaris, dus mi tabata duna parti mainta mi tabata duna gymles, anto parti atardi mi ta tin naschoolse activiteitennan cu mi mester lo organisa pa e school. Dus tur actividad di deporte, di cultura, noem maar op, ami mester lo organisa dus henter aña pa e school. Anto, remarkabel mi ta haña ku apesar di tantu aña ku bo ta bisa bo keda na Hulanda, diesocho aña, trahando ku mucha, ku hende grandi ku i bo ta papia papiamentu asina bon ku bo a keda mantené ta kon el a bai. Atrobe e skoho ku bo ta hasi. Ami ta haña e asuntu di ku bo no por papia bo idioma ei un makakeria. Hesus. Dikon? Si bo tin djesun aña ku bo a lanta papiando bo idioma, esei ta bo promé stapanan ku bo a siña. Sí, mi tin sierto palabranan ku mi ta usa na hulandes, paso ya despues di djesun aña mi a forma na Hulanda, dus tin termologianan di di palabranan ku mi a siña Na Hulanda, di foral den e parti di di deporte mi a hasiel na Hulanda, dus e palabranan ta keda pegá e ora den bo sistema. Pero ku bo ta lubidá bo idioma, ami no ta kere den koe. Atrobe tin hende ta kis pa nan hasi esei. Anto si bo kis pa lubidá ken bo ta, anto e ora Bon tin balor, ami ta haña. Esei ta mi mening. Pa niun hende no komprendé mi malu, mi no ta bisa ke ta bon ni malu, pero ami persoonlijk ta hañ'é un parti di makakeria grandi. Sí. Dus, bo a traha ku mucha riba tera, a traha ku mucha den awa tambe? Sí. Ke men bo ta mucha awa i di tera. Si, si, si. For di djakinan mi ta ta mucha di awa i di tera tambe. Si, paso e kos ei tin di haber ku bo tata ta dive master? Si, mi ta kere e pashon di awa tòg a wòrdu traspasá dor di mi tata, paso m'a lanta mira mi tata bai laman grandi, bai tira piská, e tempu e ta timag tira piská. Kue piská, dus piská, kref, koncha, dus mi tin sierto konan ku mi ta ta hopi chikito ainda ku no ta tin mag, pero stikem stikem mi ta ta forsa mi tata bai ku mi tòg. Anto ya, awe mi mi no tin e gevoel di schuld ku mi a bai tòg, paso si mi no lo hasi el'e mi lo no a siña tur esakinan ku awor aki mi sa di nan i mi por pas'el'e bèk pa e hubentut ku aktualmente no ta lantando ku laman. Manera bo bisa un mucha ban piska tur ta wak bo manera e e piska nan sa kon pa mara un liña nan sa kon pa mara un anzue nan sa ora ke piska e pega kiko nan tin ku hasi nan por skama un piska nada anto ya mi ta yama tog mi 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 tata di parti di laman danki paso fo'i chikito fo'i kuater aña mi tata bai laman kaba kuné tin ora mi ta den outo ku sinku aña ta bisa mi ey aki un ora asina aki atrobe nos no ta tin telefon pero e konfiansa bo haña el na kas bo sa kiko si kiko no si kon por laga bo ta E ora ta bai bo ta kuminsá buska konan si pa hasi, anto tin ora bo ta hasi sierto konan ku bo meta bisa e e, pero ta bo so, dus bo tin ku tòg keda den e balans kiko si kiko no por, pasobra ta bo so i tras nan, dus bo tata ta den laman e ta bisa bo aki un ora mi ta Ne pilá ayanan, dus mira pa bo tei. Anto no bai kantu gopi serka di laman, paso si un kopa sa bo, ami no por yuda bo. Dus bo tin ku hasi koko bo mes por yuda bo mes. Pero bo a bai un kurso di diving tambe? Si, si, si. Mi a bai kurso di diving tambe, pero na grandi eigenlijk mi a bai ègt un kurso pa mi haña papel, pero for di chikitu mi tata a siña mi tur esakinan. Anto ya, mi ta hopi orguyoso di esei ku awor aki mi ta un muhé ku ya, mi por ta den awa, mi por ta den laman, mi por salba mi mes, mi por piska, mi por bai mondi, bai ku e yuana. Dus pa mi Mi ta mi ta mira un visi ku tur kos ta posibel pa mi, dus nada no ta imposibel ku ta trabou di hòmber òf muhé. Kome mi tin ku kome, anto padilanti nos tin ku bai. Sí. Dus mi mi sa mira bo trahando ku muchanan, por ehèmpel den awa na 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 Chachacha Beach. Sí. Einan mi tin entendí tambe ku bo bo tin òf bo tin parti di un klup di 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 awa, di hungamento di bala den awa? No. No, no? No. Waterpolo sí no ta kai bei mi. Mi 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 ta hasi hopi kos pero tur kos no por bin for di mi so. Mi a kuminsá ocho aña pasá ku un Un eenmanszaak ku yama Sport, Culture and Development. Anto ya, bou di dje mi ta trata hasi tur mi mi kosnan ku mi ke hasi. Anto e promé ku mi a kuminsá kuné tabata zwemles akinan na Boneiru. I mi a duna zwemles tambe bisa un ocho aña sigur òf mas mes, mi ta ni kòrda mas. Pero lastimamente mi mester lo a stop pasobra cu mi ta asina tanto den awa anto el a activa mi asma bek anto cu bronchitis dus ora mi tin cu trata di vermijd awa mas tanto posibel aunke cu ta algo cu mi ta lamenta pasobra laman ta echt algo cu ta relaha mi pero mi no por keda mane antes mas hopi den awa pasobra mi ta ta Por ta por lo menos sinku pa seis ora den awa tur dia. Anto awor aki mi no ta dunando zwemles mas, pero si mi ta open pa yuda si por te un limite pa mi no afecta mi mes sino cu mi salud. Awor, bo ta konosí tambe di nos aki nos parti komo un persona ku ta ku a hasi o ta hasi atletismo. Tabata hasi atletismo. Aktualmente mi no ta aktivo komo atleta mas. Mi ta aktivo solamente di coach. Mi tabata presidente di SV Athena dies aña. Segun mi dies of ocho aña tambe. Anto bra ya mi a mi a retira anto ora ki ta Papito Tomas ta e presidente di SV Athena di e club atletismo ku nos a ya hinka un bida nobo bek den den SV Athena so dia mi a yega e tabata existi kaba pero e no tabata activo anto ora mi a bin bek door ku na Hulanda mi a hasi atletismo tambe mi a kore atletismo ya na un nivo ya basta haltu tòg mi a do mee na Nederlandse kampioenschappen mi a bai Europese kampioenschappennan tambe na Portugal België Frankrijk mi a bai asta China koriendo atletismo dus ya mi no tabata den top di olimpiada pero net niet pasobra mi a haña un blesure anto heri mi mester tòg ya laga e kariera te na un nivo ku mi sa ku mi no ta bai pasa e stap pa bira un profeshonal den esei. Anto ya ora mi a bin bek heri tòg mi a sigui train mi a sigui train anto mi a mira ku Prome ke esei ku mi ta biba na Hulanda ta tin papia ku atletismo ta ta grandi kinanan. Ta tin mas ku ocho tim pero ora mi a yega mi haña yun. Anto e ora mi di no mi kier aktivá esei bek pero mi no ke tende nada di pasado ku ki problema ta tin dus tur eseinan mi ta buta muraya wanta nan afó pa no sigui bai i Ya, tin dies aña kaba ke ta aktivo. Aktualmente tur siman tin mucha ta train den stadion na Playa. Dos bia pa siman, tres bia pa siman e grupo mas avansá ta train djasabra tambe. 60 mucha ta train tur siman, dus ta algu positivo. Anto ya, nos mester mira e parti kosnan bon tambe ku ta bai bon aki na Boneiru. Tin hopi sportverenigingnan ku ta aktivo, ta kresiendo, ta birando mas mion. Nos ta sakando kara di Boneiru tur bia bèk di nobo den deporte. Dus ya, semper mi ta bisa no wak e parti negativo so, wak e parti positivo ku Boneiru ta Butando nan nomber vooral den e parti deporte rond mundu. Dus esei ta un kos ku nos tin ku mantené, anto dia pa dia bira mas mion den dje. Awor bo ta traha ku mucha, pero mi ta mira bo tin bia ta traha ku grandi tambe. Sí, paso ya na in de bon ku mi ta traha nos no ta traha Ku un doelgroep so, nos ta traha ku mucha, nos ta traha ku muchanan spesial, hende grandi, dus noem maar op. E parti di deporte ta kai bou di nos, anto ya, mi mi kennis ta amplio, mi a hasi e parti di buitensport, dus hopi amplio, dus bo ta haña de todo un poko. Anto esei ta loke ku mi gusta tambe, mi no gusta ta Den un direccion so mi gusta amplia mi mes semper pa sa mas de todo un poco. Pero loke ku Boys ta bisa mi sa ku Boys ta konsiente ku bo ta bira mucha dos bia no. Bo ta mucha bo ta bira segun nan ta bisa no ke nan na nos edat eigen ta birando mucha. Ami mes ta mucha mi ta awor kendo. Si toevallig 12 ku 13 di mei M'a organisá huntu ku Akseso Plus ku Indebon un meet and greet pa Mother's Day 60 plus na mi kas mes. So tur aña bèk mi ta tòg trata di hasi algu pa duna bèk e forsa ku Dios ta duna bo, e oportunidatnan ku Dios ta duna bo. Anto organisá algu ku mi por duna e. Ya, Boneiru bek, anto mi a organisa esaki, dus ta tin 60 plus na mi kas. Nan a kome, bebe, tuma massage, nan ta por a drenta jacuzzi tambe pero nan ta tin mane un tiki miedu di esei. Pero nan a tuma massage, ta tin un fysioterapie tambe ku tòg ta wak ki nan dolónan ta, dus plus tuma informashon pa si despues bo tin behoefte na esaki bo por tuma kontakto ku nan. Awor ta papia di tur esei i bo ta bisa na bo kas mes, bo tin un sitio na kas? Sí, ya, na kas mi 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 ta hopi kautoloso, mi tin un parti patras di mi kas ku mi ta yama e patio mai ku pai, paso patras di mi kas tin e kas di mi wela, anto ya mi a yama e patio mai ku pai na honor pa nan. E patio ta hopi sagrado pa mi, dus ta un patio ku ora mi ta kansá mi ta bay sinta relax, drenta den mi jacuzzi, toka mi muziek. Anto einan mi a hasi e parti di sesenta plus aki. Dus nan a Plus a bini un meneer bin toca cu nan, toca tambu, canta cuarta, si madam, dus tabata un dia, dos dia hopi leuk pa mira toch con nan tambe ta goza y sinti nan e dia ey special. Den, den, ma tende bo a bisa awor ate di, di bo atsma, kesey nan. Ta tin un un hende a bisa mi ku juist un deporte, anto deporte akuátiko, laga nos bisa asina zwemwedstrijd, laga nos bisa asina training pa zwemwedstrijd, ta hopi bon pa kon mi por bisa kore ku atsma, pero pone di tal forma ku e no ta molestia bo mas. Sí. Pasobra el a splika mi, a puntra dikon el a splika mi ku por den esei Landamentu sigur ku bo sistema di bo ta train kon bo ta hala rosea mas organisá ta unu i di dos e e pulmon e pulmon su takinan den dje ta krese bira grandi ku nan por soportá mas i akseptá mas zuurstof ku por yuda asina asina el a splika mi en bèrdat tin situashonnan kaminda ku mi a bisa bèrdat esei lo ta un Un yudansa pa hendenan ku tin òf e malesa òf mi yam'é malesa, mi sa ki mi tin ku yam'é pero pa e fenomeno di atsma. Den deporte bo tende i mira ni nada di eseinan? No, ami ami lanta fe chikitu ku asma, anto semper mi mama nunka no ta ke pa mi beperk mi mes ku e asma, dus semper mi a keda hasi deporte. Deporte ta yuda bo bon ku asma. Pero mi no mi no ta kere ku zwemmen ta yuda ku asma dikon paso e parti di e halament di rosea ku tur eseinan ta bon pero e parti di e friedat ku ta ataka e asma anto plus di esei mi ta tin bronchitis ku friu ta aktiv'é bek dus Kiko si a yuda mi bon ku asma ta korementu. So e ta riba tera anto tambe bo ta hasi tur eksunei pero no tin e parti di friu pasobra e awa e ori no ta den. Anto atletismo ta algu tambe ku a yuda mi. Eigenlik kore, kore den futbòl bo ta kore den tur deporte bo tin e parti di kondishon. Ta p'esei nan ta bisa atletismo ta e deporte madre di tur deportenan pasobra einan bo ta siña tur kos. Anto semper pasobra tin atletanan ku ta bin seka mi, juffrouw mi tin asma dus mi no por kore. Mi ta bisa no, bo por kore pero tiki tiki bo tin ku habri bo kapasidat di bo longanan pa bo por hala rosea mas mion, pero no ta bay djawe pa mañan pasobra ta trabou duro e ta, pasobra un hende ku asma e no ta fácil, e no ta fácil. Di manera bo ta bisa bo bo mester tin hopi disiplina. Sí, Mi mi ta sí. papiando esaki di mi yu mas chikitu mes, awor ki tin 42 aña, mi ta mi ta gradisi Dios ku lo nos a mira e trempan, ku nos a kuminsá kuné fecha e tempu ei. I ku ocho aña nos a hink'é den landamentu den natashon ku el a krese bai lag'é. Anto e mes por konta su historia no pasobra ta disiplina hopi fuerte e ta tin si ku yudansa di mi kasá el a bai bon. El a sigui bon tambe te ku ora ku ta homo grandi di 42 aña sin molestre. Pues ta un parti, ta kada hende, kada hende tin su sistema, no? No, ta p'esei, ta p'esei. Asma, ya, bo por kombit'é ku tur kos, pero e esei ta e kos ku deporte ta yuda ku tur kos. Basta bo ke, basta bo tin e disiplina, paso awor aki, awendia e muchanan Ta pensa tur kos ta bai fásil, ta manera nan ta primi boton riba e telefonnan, bestel kosnan ta yega den kuater sinku dia ta e kaba kinanan. Pero jammer genoeg esei sí ainda nan por inventá e parti humano ei ku bo ta bisa ta un dos tres bo ta bisa ey awe mi ta bira prof den dos dia. Dus. Mi n'ta kere ke ta bay bira posibel tampoco, pero ban wak. So nos ta nos ta bezig ta avansa dia pa dia mas. Pero ainda mi n'ta kere nos ta yega dje leu ei si no. Ma laga esaki pa ultimo, Erviana. Tin algo ta bay tuma luga Próximamente cu ta cu tin di haber cu bo trabou nan pa pa comunidad cu ta un lugar pa hende practica to? Sí, semper mi ta ta cana cu un un idea den mi mente pa un gym. Prome m'a cuminsa eigenlijk cune pa mi mes, pero hendenan ta pasa wak e e aparatonan nan ta bisa eh pero boso no por train henter dia toch kiko kiko nan ta keda para. Anto mi ta un hende ora mi hasi algo mi ke hasi el bon of si no mi ta lag'e para. Tin ora mi mama no no ta masha eens cu mi manera di pensa pero ya nos yu no ta Mesun kos riba e mundu aki. Gelukkig no, pasobra e bida ta bira laf. I ya, despues di mi ta kere tres pa kuater aña bati kabes mi mes, un tiki ups and downs, tin dia mi ta bisa ai no, mi ta hasi nada mas. Aya nan mes tin ta bisa bo no, mi mama tambe atrobe, ah bo no tin un laga hende kibra bo. Anto 30 di mei actual den nomber di Dios mi ta bay haci e e pensamento toch un realidad, mi ta bay lanta un gym chikitu na mi cas pa mi yuda toch ya e pueblo, e deportistanan cu ke sigui avansa, ke prepara nan mes un tiki mas diep. E gym no ta pa bin hisa peso bira bodybuilder no, e ta e ta mas dirigi den bo deporte of den e kos ku bo ke hasi por ta bo ke keda move, bo ke ba bo barika, anto eri nos ta bai dirigi riba bo bo sistema, riba bo nesesidat. Anto un un gym chikitu mi no ta kere den grandi. Aunke hopi bia nos ta pensa den grandi, pero mas grandi mas dolor di kabes. Dus chikitu anto pa yuda e e persona ku ke yudansa por bini serka mi. Anto nos ta train speed and ability vooral pa e muchanan ku ta hasi tur deporte ku nan ta hasi futbòl bo ta bin ku bo ta swak den Pia, nos ta train gericht den bo deporte, e spierennan, e trainingnan, e speed en ability, e kracht ku bo mester pa hasi esaki. Entonces aki e adres ta? E adres ta Kaya Teresa Hilario 4 na Tera Kora mes, Tera Kora City. Dus bosnan ta welkom. Tera Kora tin mal nomber si. Tera Kora City ora bo tende nan ta bisa e e e gangster no. Pero no, nos ta un bario hopi trankil, hopi amabel. Nos ta apsepta tur hende den nos bario, pero nos ta wak, nos ta kier pa otro si. Dus tene kidou, no bin hasi kos ku bo no mester hasi pasobra ora si e gangster ta sali padilanti. Dus bosnan ta welkom na Kaya Teresa Hilario 4, 3 di mei lo mi habri e gym chikitu ki mi ta bay hasi hopi fanfara rond di dje. Ta algu esun ku ke, esun ku ta interesa ta welkom. Enan di mas serka mi ta bisa nan bini, bin dal un drinks, papia, wak. E no ta kla full ainda. E prome luna mi ke draai ku hendenan di mas serka pa ya. Drecha e foutnan ku mi mes ta mira, un hende ta bisa mi, ey bo sa esaki si, esaki no. Abdate anto e ora i despues di un luna Mi ta hari nos paso ta paso harbiel. pasobra ta bisa di bèrdat e deporte ku ta hasi sierto spiernan ku ta usa lo bo ta hasi hopi bon. Di akuerdo. Awor e hende grandinan ka bira mucha bek. Ta mira nan nan hopi hende tin problema pa saka bo a lanta. Tambe. E tipi spiernan di rudia ku kiko. So hopi hende ta kana keha men di rudia ta morde Ata kiko. un sinta aki. Si, anto ta p'esei mi ta traha huntu ku un fisio. Sorry mi ta mi ta traha ku un fisio ku ta spesialisá den esaki. Plus spesialisá hopi bia nos ora nos bira grandi nos tin problema ku kaimentu. Dus e ta siña bo kon pa ora ku bo kai kon bo ta kai pa bo no kibra bo heup òf hasi e val un tiki mas suave. En berdad ta bon. Ami ta completamente di acuerdo cu mi a scribi atras tambe pa wak cu mi por pasa busca mi amigo Buis aki nos ta bai. Si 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 nos nos sa pasobra ta. Den kurason di tera kòrda kaminda nos mes tambe lanta, nos no a lanta leu for di e kas si, paso e kas kaminda m'a nase ta na e pali tamarein ku tin den kurason mei mei tera kòrda. Awor ki tin un kas nobo einan, pero ta un kas ku daki pali mainshi, einan m'a nase, ta den e área ei m'a lanta, mi konosé e lugá masha masha bon. Dus nos ta bai nos ta bai ta einan. Mi ta gradisí bo pa a tuma bo tempu pa bisa ku nos hoy mainta pasobra bo a menshoná pa bisa mi ku bo ta okupá. Sí. Tòg bo a hasi esfuerso pa ta den e programa e mainta. No, esei ta sigur. Mi ta mi ta trata mi mes awor aki no ta 100%, so mi tin dos luna kaba ta kana ku problema ku garganta, stem ta bai bin, mi ta kere tera. Pero ya, nos ta bezig ta hasi onderzoek pa wak kiko ta sali afó, aunke ku mi ta bebiendo tur sorti Yerba. Yerba mi mama ta duna mi tur soort di yerba tin dia si tin dia no pero ya. Pasa serka nos amigo Jeffrey no. Jeffrey. Tambe tambe si. Di tur manera nos ta gradeci bo Arviana danki pa bo tempo Chon. Si di mi parti tambe danki hopi interesante y cosnan specifico esey ta yuda Boneiru sigur sigur. Si. Boris, oyente esaki ta beko pe siman ki te otro siman ku Dios ke.